J'allume le mic car j'ai trop de choses à dire, trop de mots à expliquer, trop de vers à écrire. C'est la vie sociale et l'empire colonial. J'ai mal de voir cette injustice dans mon continent. Marginalisé, colonisé, mes frères divisés, paralysés par les cons en dévalisant les biens de peuples oubliés. Là, je m'exprime devant ma feuille, sera ma plume. Trop de choses à dire en tant que victime de crimes d'une colonie corrompue par les conneries de la France. Petit-fils d'un héros de la résistance, le prix de leur vie pour nous octroyer l'indépendance. Cette France qui est complice dans l'assassinat de Thomas Sankara, celle que j'acquise dans le génocide de Rwanda, celle que nous bannit en imposant l'émigration choisie, tandis que les Africains ont fait de la France une république avant la naissance de Nicolas Sarkozy. Tant qu'il y a la vie, nous expliquons au monde, à nos petits-fils, des crimes que l'Occident a commis, sans oublier le mal que l'Afrique a connu, l'apartheid et la maison d'arrêt de Nelson Mandela. La victoire des Congolais coûtera la vie de Nero nommé Patrick Émile Lumumba. Alors, je te rappelle l'histoire de Sarafina. Oui, donc cette justice et cette liberté, l'histoire que garde l'île de Gorée. Je viens, là on parle souvent de Kinta Kinte, dans un continent dirigé par des criminels fidèles à la corruption des sales présidents. Je viens, là on est tous victimes de l'injustice commise par les pays du veto, vexés par l'acte racial de Nicolas Sarko. Demandez au préfet que les étrangers, qu'ils soient en situation régulière ou irrégulière, qui ont fait l'objet d'une condamnation, soient expulsés sans délai de notre territoire. Ouais. Donc, j'ai trop de choses à dire sur la politique iranienne en Irak, des enfants tués par des lance-roquettes ou à la crimogène, trop de fléaux qui me gênent, ouais. Dire, écrire ou cracher devant leur cour suprême. J'ai trop de choses à dire sur la loi martiale, coloniale et raciale, cette loi qui nous divise et terrorise, mène à nos dirigeants dans le showbiz. La vérité blesse mon frère, c'est aux dirigeants corrompus que je m'adresse mon frère. Ces vers sont écrits avec le sang d'une nouvelle génération consciente, écrits par les larmes d'une génocide du 22 04 1989, noyé par une acte inconsciente. Ceci n'est que le commencement de la fin, ni la fin du commencement. Sauf mes mots dans un coin pour le processus du développement, boycotter leur mission, épanouir leur désir. C'est dire mais c'est comme ça, rien au monde n'arrêtera notre combat. Dire aux larmes, de l'amour à la haine, entre miel et armes. Au secours aux enfants qui souffrent. Et si je pleure avec des rimes pisées au fond du cœur, je crie, je parle, je prie, je demande au bon Dieu de sauver notre monde, où la ruse le plus fort est toujours la meilleure. Les victimes oubliées vont crier ailleurs, ce monde est sombre. Je ne peux plus différer entre lumière et l'ombre. Des crimes qui me dépassent sur ma pauvre terre. Engagé pour la vie, je peux pas me taire. Le temps file et je pense à notre avenir. Philosophiquement, l'Occident nous ment et nous écarte du développement. À qui la faute? Si on s'entretient, ça me fait mal. Mal de voir ce beau continent devenir la clé du feu et du sang. Mon frère, comment cette terre entre des coups d'état et des guerres, c'est naze de voir ces jeunes transformer leur vie en kamikaze. Tu me parles de justice? Écoute ça, bro. Il me garda dans cette ferme pendant de nombreux mois, pour essayer de me faire avouer où se cachaient nos chefs, afin de les éliminer eux aussi. On me condamna à 24 ans de prison, sur une petite île située en bas de l'Afrique. Nous étions presque 1000 prisonniers, en majorité des hommes comme moi, inculpés de trahison, des hommes qui passaient leur journée à casser des cailloux. Tant de cœurs gonflés de chagrin et remplis de colère. Mais notre leader, notre père à tous, nous dit que nous ne pourrions jamais être libres tant que nous n'aurions pas appris à pardonner. Et c'est seulement 5 ans plus tard que je trouvai la force dans mon cœur de pardonner. Et nous pûmes rentrer chez nous, sur notre terre d'Afrique. Daddy New, tu fermes le mic car je n'ai plus rien à dire moi.